Nah, kalau nanti lah kain libar kita tutup langsung sini. Tutup langsung kandang. Oke, oke, ada kan. Tarik. Apa ya, kalau seorang yang kapuran tak boleh jadi ini lah apa namanya pas on menyalami gue turun lah gue pas ada menyampaikan tanah tuh jejak pas jejaknya tuh licin mau naik aja lagi ke atas licin ya habis tuh hanya gue panggil kakawanan hanya iya juga lah ini pas dinyalami kakawanan iya juga